Қайырлы күн қалайсыздар. Күндеріңіз сәтті болсын. Әз наурыз құтты болсын. Мына жерде шаршап демалып отқан серлерді көрсетейін. Та-та-та-тум. Қайырлы таң, қазақ елі отыр ғой. Қазір тағы бір серінің жатқан жерін көрсетіп жіберейін. Бұл серлер бүгін шашылып отыр ғой. Мына жерде бір сер жатыр. Серлердің күні оңай емес қой. Қайырлы таң, қазақ елі отыр екен. Үшінші серге келдім. Үшінші серімізде тоже ұйықтады. Қайырлы таң, қазақ елі тағы да. Елге халыққа арналған осындай игі шаралар міндетті түрде жалғасын табады. Баршаңызды бүгін көктем мерекесімен тағы да шын жүректен құттықтаймын. Ұлыс оң болсын, ақмол болсын, еліңіз аман, жұртыңыз тыныш бола берсін. Рахмет баршаңызға, құттықтаймын. Выражаем огромную благодарность Касым Жомарт Кемелевичу. Спасибо вам, что вы сегодня с нами, с алматинцами. Қайырлы күн. Қалайсыз? Уа алейкум ассалам. Қайырлы күн. Жаңадан ән жазып жатсыз ба? Е, алтын мынау. 365 бет болды қазір. Жаңа кітап жазып жатырмыз. Мен жалпы арам жоқпын, ол зуықтардың ештеңкесіне қараймын, картинкасына қараймын да. Картинкасы әдемі болсын. Фундаменттерін дұрыс құю керек.
одан кейін міне көрдің ба мынау қабырғалар дұрыстап жасау керек міне мынау мынау мына жақ мынау ана пеш қоятын білім ғой мынау газ газ қоятын міне мынау фундаменттері мынау кесектері кесектен кейін мына жерге мынау ішкі ремонтқа кететін мынау үстіндегі нелер арқалықтары мынау крыша мысалы крышаны мен мынау қаскелең жақтан алдым мынау мынау қаскелең жақта мынау ферритовый крыша бұдау үй сияқты ағай